Tere päevast kõigile, õigemini juba tere õhtust, rõõm näha teid siin. Arvutisüsteemid on selline üks tore õppekava, kus saab ühelt poolt programmeerimist, teiselt poolt elektroonikat, ehk ühesõnaga kõik tulevad oma vahel kokku. Selle õppekava ise on ingliskeelne, meil on pooled tudengid on välismaalt, pooled siis kohalikud, ja õppekava enda olemus on kõik keskendunud nii-öelda selliste süsteemid, arvutisüsteemide ümber, mis on tuntud kui SART-süsteemid või embedded systems, kus on riistvara lähedane programmeerimine koos süsteemide kontrollimisega, millele on võimalik juurde õppida kas ühelt poolt tarkvara rohkem, minnes reaalaja opsüsteemide juurde koostöös siis tarkvara tehnika õppekavaga või teiselt poolt rohkem elektroonikat, eriti just sardelektroonika, mõõte, tehnika, signaalitöötus, see on siis koostöös elektroonika õppekavaga. Andres, ma vabandan, mul ei ole kunagi meeles selle täielik ja õige nimi. Ja siis on meil omal selle nii-öelda õppekava põhised kaks me nimetame neid spetsialiseerumisteks, need me kaotasime ära, on lõimed, võiks öelda, kus ühelt poolt on võimalik töökindlusele, süsteemide töökindlusele ja usaldusväärsusele keskenduda, sest kaasaegne tehnoloogia on juba nii peenikeseks läinud alla mikroniline renitehnoloogia, et vigade tekkimine mitte ei ole võimalik, vaid on paratamatu ja süsteemid tuleks projekteerida selliselt, nad suudaksid taastada vigadest. Ja teiselt poolt olekski siis selline projekteerimise osa, alates süsteemide projekteerimist, lõpetades mikroskeemide projekteerimisega, sest võib küll arvata, et mikroskeemi me siin ei projekteeri, aga Intel ostis ju FPGA valmistaja ära ühe maailma suurimatest ja Inteli protsessorites on sees osa protsessorist, mida tuleb vaadata kui skeemi ja seda tuleks niimoodi projekteerida, kõike seda me siis ka õpetame. Lisaks on praktika projektimoodul, ehk ühesõnaga suur osa tööst toimub projektide põhiselt ja sisuliselt lõputööga võiksite alustada juba teisel semestril läbi kolme projekti, kas siis teadustöö projekti poole või puhtalt tööstusliku projekti poole. Ja sellega oleks praegu minu poolt kõik, Stend on siin samas kohe taga, ehk siis tere tulemast!